Ва лугьуз кӀанзава заз диде-бубайриз особенно, особенно диде-бубайриз. Куь аялар Аллагьдин рекьел гана вегьез кӀан хьайила, уже са лагьай югъ туш, кьве лагьай югъ туш, са лагьай кас туш, кьве лагьай кас туш. Шумуд йисар я уже дин ахъай хьанва ва шумуд ксар чаз аквазва, диде-бубади аялар капӀ тӀатиз ахъайзавач. Куьн килиг, диде-бубаяр, куьне къиямат юкъуз аялриз жаваб гудайди. Куьне куь аялар ахъайзавач мискӀиндиз, капӀ авуниз, капӀиз гатӀумайла, куьне гьар жуьредин гафар лугьуз аялар яргъал ийизва диндай. Ва куьне ахьтин внимание гузвач куь гада, я руш, гьатӀа чӀуру рекье свиданиейриз фидайла, гьатӀа анал соцсетях перепискаяр ийидайла герек авачир, ва маса-маса рушар гадайрихъ галаз встречаться ийидайла ва гадаяр герек авачир рекьериз фидайла, чуьнуьхдайла, тарашдайла, кукӀудайла, чуходайла, гьа вахтунда гьахьтин тормоз гузвач куьне куь аялриз. Аялриз гафни лугьузвач. Ва аялди капӀ ийиз гатӀумайла, я тахьайтӀа руша алукӀиз башламишайла, куьне къияматдин югъ хьайи хьтин мусибат твазва кӀвале. Ам Аллагьдин вилик жаваб гана кӀанзавайди. Гьам чӀуру рекьел аваз кичӀела лугьузва садбуру, чпиз оправданияр ийизва. ЧӀуру рекьел гьам генани, наоборот, фидайди куьне гьам диндай яргъаз ийидайла. Вучиз лагьайтӀа куьне тагай тербия, куьне тагай чирвилер куь аялдиз ни гуда? Куьне вообще полностью диндай яргъаз авуналди, гьам чӀуру рекьерай, ягъалмиш хьанвай хилерикай яргъал жедай туш гьа аял, заблуждениеда авай инсанривай. А то, что куьне полностью диндай гьабур яргъал авуналди. Всё равно, рано или поздно, гьа аял къе-пака кӀелиз фидайди Агъуниз, Махачкъалайриз, Дербентриз, Москвайриз, гьиниз хьайитӀани. ЧӀехи жедайди, са гьина ятӀани на подворотне са заблудший касдин гъиле по-любому гьатдайди или дуьз касдин гъиле гьатдайди. Всё равно диндал интересоваться жедайди аял. 70 йисан къене коммунистриз кӀан хьана дин агализ, атеистриз агализ хьайи туш. Тем более къе ахъай хьанвай, кьуд патани дин ахъай хьанвай вахтунда дин акъвазиз жедай инсан авайди я дуьньяда. Имам Магьди къведалди дин вилик физ лугьузва чаз алимри, шейхери, ктабра гьакӀ кхьенва. Дин акъвазардай кас дуьньяда авай туш. Ам Аллагьдин дин я, Аллагьдиз против фидай кас вуж авайди? Низ гьахьтин такьатар авайди? Дин по-любому вилик фидайди. Чун хьана кӀанда гьа диндиз куьмек гузвайбурукай, чун бахтлу жеда. Я чун хьана кӀанзавач гьа диндиз мешатзавайбурукай, чун бахтсуз жеда. Чун бахтсуз жеда ва гьа аялриз рехъ ахъая, куьмек це, наоборот, гьа аялдин гъиле дуьз ктаб жагъурна це аялдин гъиле. Дуьз гьадис къачуна аялдин гъиле це. Дуьз касдихъ галаз танишара гьа аял. Дуьз алимрин патав ракъура гьа аял. Чира, наоборот, куьн заинтересованный хьухь гьа аялдал, эгер насильно капӀ ийиз ая ам лугьузвач за, анзавачтӀа хотя бы информация, дуьз информация диндин, исламдин агакьара аялрал. Куьне агакьар тавуртӀа, агакьарзавай чӀуру инсанар ацӀанва дуьньяда къе. Гьакьван диндикай кичӀе хьана, наоборот, гьахьтин инсанрин аялар, валлагьи, биллагьи, заз са кас туш, кьве кас туш, инални са маса чкадал акурди. Гьа диндиз против за ахъайдач аял, тадач лугьузвайбурун, именно гьабурун аялар как раз таки гьа чӀуру рекьел фин ийиз вахтунда. Или инал жезва, или чуьнуьхиз, тарашиз жезва, или са ягъалмиш хьанвай гьанихъ физва, или са жуьредин гьанал жезва как раз таки. ГьакӀ хьайила са еке обращение, са еке просьба ава диде-бубайриз, аялриз куьмек це. Гьам къиямат юкъуз квез куьмек гудай аял жеда гьам, и дуьньядани куьмек гудай аял жеда. ТахьайтӀа и дуьньядани фитна жеда квез гьа аял, балагь жеда, чӀехи хьайила, гъвечӀи возможно, ва ахиратдани квез азаб жеда гьа аял патал. Аллагьди хуьрай, Аллагь. وبرقى بالمنى الأفضل، أبي كفي بيانيكم وبي من قال لي افعل، وأشوف الصدق في عين غدت تتلوى.